Haino hai brake fail wngwi lahar patimungo kwlaiwi khorokbrwi rwng swrwngnaino khobwi khoroksa auto malkhung sonai sago dukhu manmani koktwma. Patimung Bishalgarh rail station ganao. Puila sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. Sal phaikha hwnkhe sal brumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai sangrong salo khorokbrwi rwng swrwngnairokno rwngnogo twlangwi tongmani jorao brake fail wngwi yakna rok manya wngwi lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khorokbrwi rwng swrwngnairokno khobwi khoroksa auto malkhung sonai. Patimung Bishalgarh rail station ganao. Puila sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Phiyaba kisaswk rwng swrwngnairokni sak belaino hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. আমরা যখন মর্নিং, মানে, সেশন যখন আমাদের ছুটি হয়, তখন আমরা শুনতে পেলাম যে আমাদের স্কুলের একটা গাড়ি, মানে, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। অ্যাক্সিডেন্ট বলতে আমরা তো ভাবলাম যে মর্নিং সেশনে হয়তো বা, তখন আমরা, মানে, ইয়ের থেকে আইলাম, দেখলাম যে অ্যাকচুয়ালি স্টুডেন্টগুলো আসতো নুনের। তো এই নুনের ড্রাইভারের, মানে, ইয়ার থেকে শুনলাম যে অ্যাকচুয়ালি কোনো, মানে, অ্যাক্সিডেন্ট না, অ্যাক্সিডেন্ট বলতে তাদের গাড়িটা, মানে, ইয়ে হয়ে গেছিলো আর কি। ব্রেক। মানে, ইয়ে, কেমন কয়? মানে, ব্রেক ফেল। হ্যাঁ, ব্রেক। কোনখানে হয়েছিল? এটা বোধহয় রেল স্টেশনের আড্ডার মধ্যে টার্ন নিতে গিয়া, মানে, এরকম হয়েছে। তো কতজন ইনজুর হয়েছে? এই তো, এদিকে তো চারজন স্টুডেন্ট আছে, চারজন student plus driver, মানে, ইনজুর হয়েছে। টোটাল? এই তো, মানে, ড্রাইভারকে নিয়ে পাঁচজন। পাঁচজন। একজনের দেখলাম একটু অবস্থা, তাহলে কই রেফার করবো? এখন ইয়েতে, মানে, হাপানিয়া হসপিটালে রেফার করা। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu mannairokno sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.